kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi cihazın kalibrasyonunu yapacağız. Biz içine 2 tane viyolleri de çıkardık daha garanti olsun diye. İçine 2 tane termometre koyduk. Bir tane de şöyle bir termometremiz var. İyice emin olup sıcaklığını ona göre ayarlayacağız. Şimdi bir saniye. İçindeki termometrelerin ben size kaç derece gösterdiğini söyleyeceğim. Bir tanesi 34,5 gösteriyor. Diğeri de aynı şekilde, o da 34,5 gösteriyor. Aynen, ikisi de aynı. Tamam. Oraya kadar bir sorunumuz yok. Şu anda 37,7 dereceye ayarlamışız. Yani şu an cihazın kendi sıcaklığını 37,7 derece olarak ölçüyor. Bunlarsa 34,9 civarında ölçüyor. Ben bir de kendimi şununla hafif açıp ölçeceğim. Bir yanlışlık olmasını istiyorum çünkü. Aynen, bu da 34,5'larda ölçüyor. Tamam. Biz 34,5'a göre ayarlayalım. Aynen. 34,5'a göre ayarlayalım. Şu an 37 yani 3 derece düşüreceğiz. Ancak tam 3 derece düşmeyecek. Çünkü biz bunu ayar yaparken cihaz kendini 37,7 derecelere getirmeye çalışacağı için 3 derece düşeceğiz. Şu an 1'deydi. 3 derece düşmek için biz bunu eksi 2'ye getiriyoruz ve tekrar ayar düğmesine basıyoruz. Ve 3 derece düşürmüş olduk. Şimdi şu şekilde söyleyeyim nasıl yaptığımızı. 3 saniye kadar ayar düğmesine basılı tutuyoruz. Üç saniye basılı tutuyoruz. CA'ya getiriyoruz. Tekrar ayar düğmesine basıyoruz ve buradan değeri ayarlayıp ona göre giriyoruz. Buradaki püf noktası şudur. Fabrikadan size yollanan ürün genelde 0 olarak değer gelir. Siz atıyorum, cihaz 37,7 dereceyi gösteriyor. İçinde güvendiğiniz termometreniz 37,5 dereceyi gösteriyor. Yani arada 0,2 derecelik bir fark var. Sizin bu cihazı 0,2 derece düşürmeniz gerekiyor. O zaman deminki CA bölümünden eksi 2'ye getiriyor. Eksi 0,2'ye getiriyorsunuz ve tekrar ayar düğmesine basıyorsunuz. Cihaz 0,2 derece kendini sıcaklığını düşürüyor. Yani siz bu şekilde kalibre etmiş oluyorsunuz. Yine veya harici bir sıcaklık ölçer, nem ölçerleri de daha garanti olması için kullanılabilir. Bunun haricinde şimdi nem 60'larda 61'lerde gidip geliyor. Biz onu daha önceden ayarlamıştık. Aslında onu da ayarlamak, başka bir videoda nemi ayarlarız. Şu anda biz zaten onu ayarladık. Yani ne kadar su koymuşuz içine? 4 tane bölmesi var. 4 bölmesini yarısına kadar doldurduk. Bu 32'lik bir makine. Aşağı yukarı diğer cihazlarda da aynı nemi ister. Zaten biz muhtemelen 2 günde bir nemine bakacağız veya her günde bakabiliriz. Videoların ilerleyen vakitlerinde bunlara bakacağız tekrar. Şu anda evet, termometrelerimiz de 37'lere doğru çıkıyor. Birazcık tabii geç çıkıyor civalı olduğu için. Şu an biz 37,7 derece olarak cihazı kalibre ettik. Bunun haricinde içine kaç tane yumurta koyacağız? Herhalde bir 7-8 tane yumurta koyacağız. Bunların içinden döllü olanları var, dölsüz olanları var. Biz bunları aldık. Şu şekilde de hazır görünmüşken şunu gösterelim. Döllü yumurta, dölsüz yumurta ayrımını bu şekilde yapılabiliyor. 3. günde şöyle bir görüntü. 6. günde, 8. günde, 10. günde, 15. günde, 19. günde. Genelde 8. günden sonra görebilirsiniz. Döl makineleri var. Yani herhangi bir fenerle de bakılabilir aslında. Telefon feneriyle de bakılabilir. Bu şekilde bir kontrol cihazı geçiyor. Şu an evet 37,8 derecelerde. Termometremiz de 37 derecelere daha yeni geldi. Onlar tabii daha birazcık daha geç çıkıyorlar. Biz viyollerini de söktük. Viyollerin kurulumunu da aslında gösterelim mi, viyollerin kurulumunu da? Gösterelim. Tamam o zaman. Nasıl yapalım? Şimdi videomuzu kapatalım. Başka bir videoda da viyollerin kurulumu için çekelim. Herkese iyi günler.